Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, Katwala sa Katotohanan. Uyan na ang programang Proudly BUNU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, kan Bicol University. Manood sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. At programang ini, matukar man ka napapanahon, as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, asin iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 ng pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, asin sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa Indo, kan Bicol University Extension Management Division. Uyan na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uyan na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Welcome po sa saro naman na presentasyon, edisyon kan programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Tigdi po sa Radyo Veritas. Satod po sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Okay. Ano po ang sa inyong pinagkakaabalahan? Pasensya na, hiningal ako. Hiningal ako. Pagsasakat. Anyway. Ano po ang sa inyong pinagkakaabalahan? Ano po ang sa inyong pinagkakasibutan? Madya na po, magsarabayan kita. Hindi po si Edgar Parameda. Magiribanan kita. Taud-taud si Professor Seth Di Matera. Magiribanan kita para sa saro naman edisyon, presentasyon kan sa tuyang programa. Atod po sa tuya kang Extension Management Division, programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Okay, ngayon po aldaw nin Huwebes, Setyembre 2, Fiesta Oficial digdi sa probinsya ng Albay, dalan ta Ola Day. Ola Day, kaya dainin laog sa mga opisina, kami man sa university, dainin klase, sindayang laog, dalan ta nyaon po sa laog CHED, kan gobyerno, na sa medicine, sa nursing, as in, yun man sana, naraman tang mga limited na face-to-face. So, nakulang kaya ang requirements, requisitos, kung ang sarong eskwelahan ma-apply for limited face-to-face. May retrofitting, tapos sa mga barriers, dakol ang mga kaipuhan para, ano yan, para ma-honra o ma-consider ang limited face-to-face sa mga klase. Pero in general, okay, dahil pa pumpigapalos ang CHED, ang Commission on Higher Education, na talagang memorandum. Igwa ng mga attempt na mag-face-to-face. I mean, may mga attempt na naglataw ngunyan na ibang mga courses like ang architecture, engineering, na may kaipuhan na magkaigwa ng limited face-to-face kasi may mga mathematical computations and so on and so forth. So, but now, ang aramta, duman sa Metro Manila, may mga ansias pa lang, may mga manifestation. But then, dahil pa manin formal na deklarasyon ang Commission on Higher Education. I don't know, di sa tuyang lugar. Igwa naman may mga manifestation. Sa Manila, igwang mga manifestation, kang sadang interest na magbukas na limited face-to-face classes. But because of, sabi ninda, ang iba nagsasabi na lalong naglangkaw ang cases kan COVID-19 lalo sa NCR. Kasudma, kundi ako nasala, nakakapag-register ng kasong 14,000. So, almost 2 million na ang cases kan COVID-19 sa bilog na Pilipinas. 2 million na. Minabot na sa 2 million because of, asudma, naka-registered nin 14 mil. So, 2 million na ang cases kan COVID-19 sa Pilipinas. Nangingat pa manggilaray sa Southeast Asia and Indonesia na merong 4 million na cases kan COVID. Then, Malaysia, Malaysia, alos day magbaraya ang figure ta sa COVID-19. So,
Yan ang mga dahilan kung nata sa kudsangon nagkakaigwa pa kita ni arog kaya na sitwasyon. Online, okay, because of the pandemic. Bago nga ako nagdigdi sa eskwelahan, sa estasyon, igwa kami nin meeting, online meeting man, kan mga entrep educators sa bilog na Bicol region, tayo kaming organization. So, Entrepreneurship Educators Association of the Philippines, Bicol Chapter, igwa kami nin organization. Iniso asosasyon kan mga teachers na nagtuturo nin entrep subjects or entrepreneurial subjects, entrepreneurship subjects. Nag-meeting kami, to sabi ko, sabi ka nag-organize, so taga-Biscast, kay po niyang ma-share ta ang mga best practices, anong pinagiribot ang ngunyan na mga panahon na ini sa implementasyon kan sa toyang business plan. Pag fourth year kaya sa entrepreneurship, ang estudyante, sigun sa pinagmamando kang CMO, CHED Memorandum Order Number 18 Series of 2017, dapat igwa manglayonin business implementation. Business plan implementation 1 and 2. So, yan ang challenges sa muya. Kung paano maka-implement kan business plan at the same time without compromising sa safety, sa protection, as in sa welfare kan mga estudyante. Gabos yan na, mga challenges yan, pigahampang ningon yan. Even, bako lang sa practicum, bako lang sa implementation kan arog kan sa Sorsogon. Sa Sorsogon, igwang yung Sorsogon State University. Yan. Sa Kamsur, dakulon man. So, Biscas, so Ateneo, so CSPC, Camarines Polytechnic Colleges, dakulon pati sa Masbate and iba pang mga lugar. So yan ang mga challenges na pigahampang unyan kan mga nasa akademya. Okay? Pero babalikan taan sa ito yung mga pag-restorya kasi ang pag-restorya di yan mga serbisyong pigahatod kan Bicol University, mga programa. Sa sangayan po ang pagbabalik, may i-share kitang mga informasyon, may kinaraman sa pinagibong lakdang po kan PCARD, as in kan iba pang ahensya or opisina na konektado, igwang partnership sa laog kan Bicol University. Yan po, sa muyang pagbabalik, makalis lang ka nagkapirang pagiromdom. Ngayong simula na ng tag-ulan at pagdating ng mga bagyo, muling nagpapaalala ang Office of Civil Defense Bicol na mas maging handa sa posibleng mga sakuna. Siguruhing nakahanda ang inyong go bag na naglalaman ng damit, flashlight, baterya, radyo, inumin at pagkain na tatagal ng 3 araw, kandila, pito, posporo, at maging ang mga mahahalagang dokumento. Huwag din kakalimutang maglagay ng mga face masks at face shield. Gayon din ang mga alcohol at sabon. Ngayon, nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. Mas malaki ang hamon na ating hinaharap. Ihanda rin ang first aid kit ng pamilya. Kung may miyembro ng pamilya na may maintenance, siguruhing sapat ang kanyang gamot. Habang maganda ang panahon, ayusin na kung may sira ang mga bubong ng bahay. Patibayin din ang mga pundasyon nito hanggat maaari. Ugaliing manood at makinig ng balita sa telebisyon at radyo. Agad na naglalabas ng abiso ang Pag-asa, PHOX, OCD at mga local DRRMO sa tuwing may parating na kalamidad. Ihanda rin ang buong pamilya. Mas mainam na makiisa sa mga pagsasanay na ibinibigay ng mga local DRRMOs at OCD para mapaghandaan ang mga kalamidad. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng sapat na kaalaman na maaaring ibahagi sa mga kapamilya at mga kapitbahay. Narito ang Office of Civil Defense Bicol para umalalay sa inyo 24/7 at handang magbigay ng serbisyo. Matatagpuan ang Office of Civil Defense Bicol sa loob ng Camp General Senior A. Ola sa Legazpi City, Albay sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot. Kung kayo ay may mga katanungan, maaaring tumawag o mag-text sa hotline numbers ng OCD na 0917-574-7880 para sa Globe at 0928-505-3861 para naman sa Smart. Maaari ring magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook account na OCD5 Bicol o sa Civil Defense Bicol Facebook page. Ang Office of Civil Defense, ang katuwang ng mga Bicolano sa disaster resiliency.
Puun kayo sa gununya patapos ang pagsuporta kada ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pag-distribute ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugtog ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdunaan ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, as in pagrekonosi sa mga matitibay na estudyante. Yan ang sa tunyang sa tiring partido. Ako Bicol Party List, katabang na kasurumpa. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Totoo bang effective ang VCO o Virgin Coconut Oil sa COVID-19? Ako nang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Capsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang Virgin Coconut Oil o VCO para mas mabilis na gumaling at tigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa, sigurado dahil gawang Pinoy. Capsec Carlo Nograles, nagpapaalala ng kailangan natin magtulungan. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Sa tuyang programa, oras niya tumatugang alas 10:24. Okay? Girarayan sa muyang pamumusta sa kabus na inaabot kan sa muyang broadcast. Uy, kumusta pa lang po muna sa kayong mga kasarabay dyan sa Bicol University. Mga opisyales kan Bicol University sa panginat po kan sa muyang presidente, si President Arnulfo M. Mascareñas, and mga vice presidents, directors, deans, and iba pa, teaching personnel. Yan, non-teaching personnel. Gabos-gabos na sa Laucan Bicol University. Good morning po sa inyo, gabos. And of course, siyempre pa sa mga inaabot kan sa muyang broadcast. Okay. Sige, balik na po kita rin sa tuyang pag-istorya. Kung maroon naman ta mga tugang ka nakaaging mga episodes ta, may mga pinag-imbitaran kita, may mga guest kita rin din, mga, mga deans, mga vice presidents, directors kan iba-ibang sanga or department or unit kan Bicol University. Nagpong kita ka nakaaging launching ta kanik kang nakaaging June sa samuyang presidente, si President Arnulfo Mascareñas, sinundan kan mga VPs, mga directors, and then mga deans. Sa mga naging kaurong taduman, yung mga tugang si Madam na Marisa Estrella, ang kan B-card. Now, kita sa Bicol University, dakulo ng mga programa, dakulo ng mga proyekto, mga teknolohiya na nagkabarang kita nga ka nagka-ururong ta, lalo si Sir na Pacardo, Senior Pacardo, Christopher Pacardo, sa mga teknolohiya na banggit niya sa ginger production, turmeric, asin kadakol pang iba. Nagkakaperan sa mga pagtilapang so di palping kan pili, asin kadakol pang iba. Si Ma'am Rose Hadji kang gubat sa mga proyekto, sa mga extension services. Kasi sabi ko nga po, ang Bicol University, mandato kan apat na pigapod na kasuguan na primero ang instruction, ang research, ang extension, saka ang sa production. Okay. Now, sabi ko nga sarap po sa mga partners o
Hello, si Louie pala. Sa mga pipapinutan kan Bicol University ining sharing kan mga teknolohiya sa paikan B-card. So sabi nga ni Ma'am Estrella kay ito, consortium o pagbiriyo kan mga iba-ibang university para makatao, makashare, makairas sa lado ng teknolohiya, sa lado ng mga invensyon, sa lado ng mga sasensya para ma-share sa tuyang eventually sa mga stakeholders, bako lang kan Bicol University, kundi maging sa community. Okay, sa mga paggigibon ng mga produkto. Sarot dyan sa naon ng Bitang Permi, ining project ang katrabaho ko, kasabay ko sa department na si Professor Nolan Bilaro, na successfully ang kamote na i-convert niya into a pansit. Ayo, na i-convert niya into noodles, as in iba pang mga baked products. Muffins, cupcakes, and so on and so forth. So, sarap po yan sa mga teknolohiya na yan, na adaptarmi, because man sa kikipag-kolaborar sa ibang mga institutions like yung Tarlac State University, as in iba pa, and of course, maging sa mga government agencies, Department of Agriculture, Provincial Government of Albay, and iba pa na mga ahensya. So, sharing man sa iba-ibang department man as in units, colleges kan Bicol University, na igon mga partnerships along with their disciplines or along with the mga program or curriculum na silang pinagtuturuan. Pero, I mean, medyo may mga commonality lang na mga pigapod na mga partners like ining DA, kasi kaming sa Bureau of sa Bicol University College of Agriculture and Forestry. So, naturalmente, ang maging kapartner dyan sa mga ahensya kan gobyerno along with Agriculture and Forestry, Department of Agriculture, DENR, and so on. So, igaman kami sa Tabaco. Yan. So, Tabaco Campus na ang sarot sa mga pigdataon ng atensyon ining sa fisheries sector pagsisira. So, siyempre, may mga kapartners manggiraray, Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, as in kadakol pang iba. Alaman sa Muya, sa Department of, sa CBEM, mga kapartner, may mga organisasyon na related sa business, Department of Trade and Industry, yan, mga chambers, and so on and so forth. Sa nursing, sa architecture, sa engineering, as in kadakol pang ibang mga courses. So, yan ang kagayunan kasi iba-ibang discipline, iba-ibang courses, iba-ibang ahensya man ang katandem. Iba-ibang ahensya man ang kakolaborate as in kapartner. Para pag-abot kan oras, bako lang ang mga estudyante may naggraduar sa Bicol University, ang po rin ma-absorb or matabangan or ma-empleyo or ma-facilitate sa kung saan mo na endeavor sin na paduman, kundi sa mga katugangan niya ito na ngaiponin na teknolohiya as in karaman sa kung saan man sila maduman na endeavor, negosyo, services as in iba pa. Now, ikapong babalangibog mo niyan ang P-card ni kasarabay duman sa o nambitan tang mga ahensya kan gobyerno na igwa po nin collaborations an Bicol University. Ini po pigapod na P-card. Actually, ang P-card, when pigapod na Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development, nasa ilaron po ni kan Department of Science and Technology. And sabi ko nga ni, ang Department of Science and Technology, nakulaon pong partner kan na Bicol University. In terms, siyempre sa siyensya, as in mga teknolohiya, sa mga invention, sa pag-ibon ng mga prototypes, as in iba pa. Now, ang P-card, mga tugang, kang nagkaigwan ng COVID, kang nakaaging mga taon, igwa man sila nin pinagpaluwas ng mga pigaapod na mga programa. Ang sarong igdi, ining pigaapod na expanded galing P-card kontra COVID-19 program. Okay. Ano po yung pigaapod na expanded galing puok or galing P-card kontra COVID-19. Okay. Ang sabi po rigdi, ang P-card o ang DOST P-card, naglansar po kan pinag-aapod na galing P-card kontra COVID-19 program. Okay. Bilang madalian na pagrespondir, o kumbaga, so dahilan sa COVID-19, kaya puan man na magresponder, kaya puan talaga na atubangon ining sitwasyon, ining challenges kan pandemic. So ang P-card, ang DOST, naglansar ka ining pig-apod na naunambitan ko sa bago, na galing P-card kontra COVID-19 bilang quick response kan gobyerno na nanginutan ko yan sa paglaban kontra sa COVID-19 pandemic na kasabay man mga tugang, okay,
kaakibat man kan pagpapasunod kaining bayanihan tuil as one act para magkaigwanin kontribusyon sa paagi ng mga inisiyatibo may kinaraman sa pagkontra paglaban sa COVID-19. Kabilang puligdi sa kamautan kaning DOST P-Card program o ining galing P-Card kontra COVID-19 program, ayun na mag-provide nin emergency food assistance. Kaya aram tabangon niya na sa mga panahon na ini, dakol ang nawaran ng trabaho, dakol ang na-displace, dakol ang tigaapod na dahil masyadong access sa, lalo ngunyan sa mga basic services kasi because of the limited and restricted movements. So, ani ba nagkakaigwan ng problema sa pagakan? So, kasabay din sa pinaglansar, kan P-Card, DOST o DOST P-Card na pag-provide ng emergency food assistance pero di man inip mga tugang sa mga pamilya kan mga farmers, fisher folks, employees, estudyante, asin duman po sa mga nagtatrabaho bilang mga frontliners asin mga health workers. Okay? So, provision of emergency food assistance. Ini pong pigaapod na galing, may gustong sabihin pala ining galing, G-A-L-I-N-G. Okay, ang ibig sabihin palang kaning galing is that Good Agri-Aqua Livelihood Initiatives towards national goals. Okay, kaya may meaning pala ning kapigapod na galing P-Card kontra COVID, taang galing, it means Good Agri-Aqua Livelihood Initiatives towards national goals. Tama man ano? Okay. Na gusto sabihin, ang galing baga kung sa Bicol ngaya paghilom Tagalog, pag marahay, yan, naray na nga sulugad ko. Yan, okay na nga sulugad ko. Yan, yung manin ang galing. Sa galing baga sa Tagalog is paghilom. Healing, pigapod. And then, pasiring siya sa pigapod na pagtabang sa mga taong naging biktima kan COVID-19. Sa Manila, naling takahapon na may mga popromnir, mga sasuggest na gamitin lang ngayon vaccination bubble sa mga sa mga nasa transportasyon. Proponir ni Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion. Tama ba ako? Joey Concepcion ba yun? Okay, basta Concepcion apelyido niya. Okay, sabi niya, under the bubble program, i-deviate ang madali, under the transportation bubble program, so mga may sadirin bihikulo o transportasyon o mga bus sa Metro Manila, ang papasakayon, iservisan, so mga gabus bakunado sana. Tapos, ihatod naman sa sendang mga trabaho. Okay. So, ang iba ka nagkontrata may bakang may discrimination or what. Pero sa iba, okay man. Okay. So, iyan kamautan sa mga lakdang na padagos na pinagigibong yan kan gobyerno para, magdalagan manggilin ng ekonomiya kan sa tuyang runa. So, siring man kayo ni mga tugang na ang partner kan Bicol University, ang P-Card, ang B-Card, okay, nagkakaigwa man yung inisyatibo para kahit papano makatabang digdi sa mga kaymanwata, sa mga kababayan ta, na naapektaran nos to. Kami nga ni sa BUman may proposition daw man kumpanya ni may banggiton. Pero may mga activities kaming gigibuhon in partnership with kan Bicol University and sa yung general alumni na para matabangan itong pigapod ming tabang. Pero ang konsepto niya, ang idea niya parehas sa pantry program baga na sa pantry, community pantry, igwan yung mga goods na ibubugtak sa rong lugar, ang mga namamanuaan na apektado, nagtitios, kulang sa sa goods, kulang sa pagkakaan, pwede magkuha. Yan. Human, may pag-iisip man kami kanta. Incidentally pala, ang Bicol University will be celebrating its 52nd founding anniversary by September. Okay. By September, yan po ang founding anniversary kan Bicol University. So, sabay ni sa mga abangan pighandaan mi mga activities na gigibuhon kaakibat kaning founding anniversary kan Bicol University. Now, saka na siguro bubalikan talaga. So, sabi kan P-Card, kamautan niya kanina matawanin katabangan ang mga nasa sektor kan agrikultura, aquatic, asin mga natural resources sa paaginin mga organiking katabangan. Okay. When
kan i-pronunsyar pa ni mga tugang ang kamautan talaga ini kahit papaano makatabang ining ahensya ini kan nasa rarab kang DOTC. I mean kang DOST. Okay. Ang COVID-19, ang galing pook PCARD kontra COVID-19, ini po kumpwesto kan mga pigapod na mga research programs as in mga development initiatives na pinagsusuportaran kang DOST PCARD. Alagad, iyan pa ang sendang mayor na mandato, pero bako lang iyan ang sendang mayor na mandato, kundi yun nga ini, nag-expand, kaya pigapod na kasabago na expanded galing PCARD project. So bako lang nakakonsentrate ang sendang sa mga pigapod ng mga program initiatives o research and development initiatives, kundi nag-deviate, padit-diit, para lang maka-adaptar sa sitwasyon na kaipuanin tabang ngunyan ang mga nasa sektor kan mga paraoma, nasa sektor kan mga fisher folks, mga empleados asin mga estudyante na naapektaran kaning COVID-19 na pandemic. Okay. Sabi kan PCARD, okay, a total of 61 projects and 12 activities, initiatives from existing DOST PCARD projects had been approved with an estimated total investment of 160 million in collaboration with other 67 partner institutions. Kaso, as of December 20, there are already 29 ongoing projects across the Philippines. 15 sa Luzon, 4 sa Bisaya, 10 sa Mindanao, and baka magdahol pa ni, sabi kan PCARD. Okay. Ini sa mga inisyatibong pigigibo ng dati kan PCARD along with their mandate. Okay. By sector, there were 16 projects under crops, 5 under the aquatic, 2 under the livestock, and 1 under forestry, as in ang 5, pigapod na under cross-cutting. Okay. The 3 initial major components were teknolohiya kaalaman para sa pamayanan, lingkod alalay sa pamayanan, at ang pagkain at kabuhayan sa pamayanan. Ini pong mga projects na ini, na mayor na projects o major initial components kan sa indang proyekto, pinag-identify po ni kan DOST PCARD kanakaaging Abril 2020 o 2020. Ang teknolohiya kaalaman para sa pamayanan, nakafocus po siya sa pagdiseminar as in pagsirkular kan informasyon, pag-edukar, as in pakipagkomunikar sa paagi kaning pinag-aapod mga tugang na IEC, Information Education Materials, na ipinapaagi sa ibang platforms. Ang PCARD kasi igwang pigapod na e-library. Okay. So, ini man pong pigapod na lingkod alalay sa pamayanan, nakafocus man ang sayang pigaapod na aktibidad sa distribusyon kan mga food product. Kaya digdiliminaw ka sa bago mga tugang supigunang bitan, na galing PCARD kontra COVID na kung saan matao sinda o ma-provide sinda nin emergency food assistance sa mga apektadong pamilya, kan mga paraoma, mga fisher folks, o mga parasira, mga frontliners, mga estudyante, mga empleyado, asin iba pang mga health workers. Nasa iraram ini kan sa indang pangduwang major projects or components. Ini napigaapod na lingkod alalay sa pamayanan na nagkukonsentrar sa distribusyon kan mga food products. Kasabay na po, bako ng mga food products ang sa indang itatao, kundi pati mga disinfectants, mga alcohol, mga personal protective equipment as in provision kan mga support services para sa mga apektadong komunidad as in mga frontliners. Yun. So, magayon ang mga paghilingon ta, kung nagabos na ahin sa kan gobyerno, nagtatarabangan, bako lang ang national government. Siyempre, ang national government focuses on the executive. Sa Presidente, sa Department of Health, na yung nakasentro sa battle against COVID-19. Siyempre, yung apura kang Department of Health, ang Department of Budget, siyempre sa budgetary constraints, budgetary requirements, finance, etc. So, magayuno na mga araw kaining mga programa kan sa tuyang gobyerno, kay na nagipagtabangan o kakolaborate kan Bicol University, nagkaarugmang kaninin, nagkakaiguanin araw kaning aktibidad para papaano maliban sa major battle na pigampang ka sa tuyang mga national government agencies, sa baba igwaman kita. Kumbaga, pigsuportaran tayo ng mga katugangan tayo na naapektaran sa paaginin food provisions. And bako lang yan, siyempre, nakabalitaan ta sa mga national dailies, sa mga online news sources,
na ang gobyerno nagagastos kay arog kay ni nagtagaman in 10 billion, nagtagaman in 72 billion para to combat ining pigaapod tang COVID-19. So bayanihan to will as one as act 1 and 2 yan nakulang pundo ang tinagaman di. So sa baba mas bagay man na igwang arog kanita. Kumbaga yung flexibility, adaptability sitwasyon na adaptar ta. Okay. So ang pagkain at kabuhayan sa pamayanan supports naman, pinagsusuportaran naman ang iba-ibang food production as in livelihood projects saka pigaapod na mga pangkabuhayan ng mga proyekto. Kasarabay po di mga tugang ang pinaapod na gulayan sa pamayanan, tilapia para sa pamayanan, asin ang pinag-apod tang manok at itlog para sa pamayanan. Ganyan pag naramdaman ko si ito so yung mga kaibigan kasi kami ngayon na, si Sir na payong ganyan. Minsan pag nahiling ko ang mga post na Sir na grabing involvement naman sa mga upland barangays, sa 3rd District, Pigatabangan ang mga parauma. Baka mga rin maging bisita ta si Sir Tony Payonga, ang dating dean kang BU Graduate School niya. Nahiling ko ang mga post ni Sir, tuon pirmi sa nyaon sa 3rd District, so mga upland farming, mga farmers naman Pigatabangan. Nag-introduce ng mga bagong teknolohiya, mga bagong karaman. Kasi ngunyan, dati kayo ang pamilya mi, igwama na, nakikiubak kami kayo diyan sa may baryada. So, naramdaman ko kang nagtatarok kami, kang nakikiani kami. Okay. Sa sarong taon, siguro 2 beses lang kami na ani. Nakikiani kami. Tapos may share man kami naman sa ano. Ngunyan, may mga teknolohiya na, may mga proseso na para bako lang na mapadakol ang produksyon, kundi so cropping season baga, at least madagdagan. Imbis na 2, naging 3. I don't know kung meron ng 4. So, mas maray. Saka yung production yield kan bagas, ay kan paroy, mas lalong nadagdagan. Mas maganda araw ka yan. Bako lang mga tugang, sabi nga so farm, mga post-harvest facilities ang kaipuan, kundi lalo sa production. Okay? Sige, balikan tayo yan mga tugang at sa tuwing pag-restorya, makalis lang ka nagkapira pang pagiramdom. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhinang pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpapakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Isang taon pa lang ako, nasundan na ni Toto. Grade 6, 12 na ako, kasing dami na ng pamilya ko. Inakop, sabi mo kami mahal nyo, ari ko pati kayo nagplano. Sana hindi gutom at nag-aaral pa, alaga't malusog ang buong pamilya. Mga kababayan, ang ating bansa ay malimitamaan ng mga kalamidad. Kaya mahalaga na lagi tayong handa sa mga disasters na ito. Mga babala at mga dapat gawin sa panahon ng kapahamakan. Ang mga babala ng mga darating na panganib o sakuna na maaring dala ng bagyo, pagbaha, lindol, pagputok ng bulkan, pagguho ng lupa, tsunami ay maaring maisagawa sa pagpapatunog ng sirena at kampana. Mahalagang makinig agad sa radyo sa mga ibabalita at ididetalya ng Pag-asa at PVOX. Mahalaga na huwag padadala sa sindak. Responsibilidad ng bawat pamilya. Maghanda ng sariling pagkain at inumin na tatagal ng 3 araw. Kung may sanggol na nangangailangan ng gatas, paghandaan rin ang kanyang pangangailangan. Iwasan ang mag-imbak ng higit sa pangangailangan upang hindi magkaroon ng panic buying. Maghanda ng first aid kit kung mayroong may sakit sa pamilya. Bilhin ang gamot na kailangan. Magsadya ng flashlight, battery, transistor radio, mga kandila, posporo at
uling o panggatong na kahoy. Magsadya rin ng tubig na magagamit sa pagluto. Program na pinag-inisyar po kaning Philippine Council for Agriculture, Aquatic, Natural Resources Research and Development sa aram kan Department of Science and Technology. Sabi ko nga mga tugang, ang DOST, ang BCARD, ang PCARD, dakulaon po ang role as in partnership kani sa Bicol University. Okay, kan makaroon ta po pumatugang si Madam Maris na Estrella, ginibo kan mga faculty members, sa tabang kan mga estudyante o kan mga estudyante, as in iba pang mga personahe kan Bicol University. Sabi ko nga ni, parte ni po kan mandato kan mga SUCs o mga state universities and colleges as in mga HCI na dahil lang magkonsentrar sa pigaapod na instruction. Ang instruction ina pagtuturo sa mga estudyante. Okay, either magpunian sa elementarya, sa sekundarya, sa tertiary, sa postgraduate. Yan, sarayan sa numero ng mandato. Pandua, ining sa extension. Yun ang pigigibutan ko niyan, sa extension. And then research, yun ang pigigibutan ko niyan. And then sa production man. Okay. So, teknolohiya kalaman para sa pamayanan, lingkod alalay sa pamayanan. Teknolohiya kalaman para sa pamayanan na may katuyan ng ani na maidiseminar ang mga informasyon, maedukar, asin maikomunikar ini pong mga materyales, ini mga proyekto kan PCARD. Asin pandua, ini pigaapod na lingkod alalay sa pamayanan, focuses naman siya sa pagdistribuir kan mga food products, disinfectants, alcohol, personal protective equipment, asin provision kan mga services para naman sa mga apektadong komunidad asin mga frontliners. Asin ang pangtulo, ini pong pigaapod na pagkain at kabuhayan sa pamayanan na iyo ang masuporta sa produksyon as in livelihood project. Sabi ko kasabago, pigitawan tanin ehemplo si Sir Tony Payonga na nailing ko ang mga taga pamupayan ang mother unit kani hali dyan sa Bukap sa Bicol University College of Agriculture and Fisheries. Kaya pag nahiling ko ang mga post na research, bakulay ni sa mga nasa nyaw dyan sa Agriculture Department, unit, at pag nahiling ko, sabi ko, garo magayon magbalik sa agrikultura, back to basic. Tayon kay puwantang ko niyan, numero na baga sa Maslow's hierarchy of needs, so physical needs. So, anong kay puwantang kang sa tuyang lawas? Pagkaon, numero 1. So, iyan ang basic, makamurumundo man na isipon, nakita mga tugang, still an agricultural country, pero nag-import kita kay mga pagakan. Sabi ko nga ni, pero ko na unang bitan ni nagduman ako sa sa Thailand, siguro mga pirang taon nakalihis, mga 10 years ago. Nakadumang kami sa sarong probinsya, nagaro ngaya kung hali ka sa Manila, garo ngaya ito Laguna or Batangas. Yan. Yaon duman from haling Bangkok, nag-travel kami siguro mga 4 hours pasiring sa Patumtani, if I'm not mistaken, with that province. Yan. Pag-abot mo naman sa Patumtami Rice Research Institute, pareha sa kang iri, digi sa Tuya. So, International Rice Research Institute. Okay. Pag-abot mo naman, naka-midbidan mi sa ibang mga, ang iba naman mga Pilipino. In fact, may sarok kaming Pilipino, naling mong kanugaran sa pangaran, may sarok kaming Pilipinong kaiba na yun si minabat sa mga aeroperto. Graduate siya, kan Bicol University College of Agriculture and Forestry. Kang nakadumang kami, nagatrabaho sa sarong fertilizer company. Nagproduce siya ng mga organic fertilizer. Alanggawan sa iyang designasyon as in posisyon sa trabaho niya. So, very proud as in sa mga employer dahil dakulaan sa iyang kontribusyon. And we are proud also kasi graduate siya kan Bicol University. Graduate siya kan Bukap. And masurti yun mo itong lalaki na ito. Nalingong garing sa pangaran. Pero taga-daraga siya. Okay. Ang ilusyon niya, senador. Di ba sa Tuya, ang senador, member kan Senate. Duman sa inda, ang senador, member kan Kongreso. Pero kundi ako nasa tama ba ko? Dahil masyadong, dahil silang upper and lower house. Unlike sa Tuya, ikot ang upper and lower house. The House of Representatives sa Senado. Duman sa inda, saro lang ang Kongreso. Kasi narumduman ko, if I'm not mistaken, parliamentary sa inda kayo with press, with Kaya kapag sa inda kan mga nasa, sa mga assemblyman tabaga, senador man. Okay. Ang ilusyon kayo ito, senador, wow, hindi ba kami naman sa harong kayo itong ilusyon niya? Gayon nun, sa lugar. Di, balikan ko so, pag-abot mo naman sa Patumtani Rice Institute, sabi mi duman, wow, your place is nice. Very good niya ako. Tapos parapailing naman sa Muya, na nag-aradal sa digdig sa Pilipinas, sa IRI.
So sabi niya, we are proud ngaya and we are fortunate that we acquired our knowledge from your country. That is Erie. That's why ngaya we brought, dinarami ngaya ang teknolohiyang na ukudan mi ang samong learnings dyan sa Pilipinas, dumansendo, digdingin sa Thailand. And ang kagayon nga kani, because na-open so mind mi sa teknolohiya saka sa agrikultura, nakipag-collaborate nga kami sa ibang mga bansa. Like sa Japan. Sa Japan, igwaman sila nin rice duman, ang variety kang rice duman, mas dakula ang butil. Yan baga, so paroy, mas dakula ang yield. Kaysa sa Thailand, asin so na ako sa Pilipinas. Kinumbine din itong matugang. So teknolohiya, tapos so breed ka itong rice na hali sa Japan, kinumbine. Tapos so variety man kang Thailand, ay maray so naging resulta. Sabi kang manakaorom mi duman, maray nga resulta, mas dakul ang yield, tsaka mas darakula siya. So, kaya ba kung minsan may mahal na kitang mga bagas tigi sa Pilipinas na hali sa Thailand, no? Hali sa Vietnam, for that matter. So, sabi niya, kaya we do appreciate ngaya and we are highly in gratitude with the Philippines because of the learnings we got. Tapos sinabihan mi, ngunyan, sabi mi, we are now importing rice from you. Oh, sabi niya, I don't believe you. I don't believe you ngaya because you are the one who are producing the rice. You are the one who produces the rice, sabi niya. Sabi niya, talagang nag-import kami sa Indo. I don't believe you ngaya. Dahil siya nakapaniwala na kita, Pilipinas, nag-import na ninbaga. So, sa madaling sabi mga tugang, yun ang mga pinagigibong lakdang ngunyan kan sa tuyang gobyerno. Siyempre, sa Panginot kan Bicol University, takita igwanin Bicol University College of Agriculture and Fisheries na ini mga bagay-bagay na ini, may transfer, magigitang channel, ang Samuyang University maging channel kani mga teknolohiya ni may transfer man sa iba. Kaya naog mga kung nahiling ko ang mga post ni Sir Tony Payonga, ini ba pang mga faculty members na involved sa agriculture, na ituon sila sa mga upland barangays, nyaon sa Pigapod na Pulangi, nyaon sa Ligao, okay, mingling with the farmers, tapos mahiling taon nga so irrigation nga kini napakaray na. Uni nga so yield kaning paroy na ini, napakaray na. Uni nga so variety pigagamit, okay na. Uni nga so binhi, resistant na nga sa anong man na klaseng insekto. Magayon ang mga paghiling, ano? Kasi sabi na nga ni, every now and then, ang mga farmers yan ang backbone kan sa tuyang ekonomiya. Without the farmers, without this mga katugangan nyato na involved sa produksyon, pagtatanom, nin pagkaunta, ay, wala man kita. Okay? Maging mangyari kaan, pero may kitang consumer. Okay? Di kitang producer, mga tugang. Kaya baga, nangyari ko niyan, ma-import kita sa tuyang produkto sa ibang bansa. Siyempre, marami ng ubeto, tanganing mataparan ang pangaipo, pero naapektaran man ang sa tuyang mga paraoma. So, siyempre, may minaralawag na mga produkto na medyo baba. Saka, sabihin tanan na minsan mas updated ang sendang teknolohiya, ang sendang produkto as compared sa tuya, but then, man dapat kita magpadaog. Siyempre, mas marami ang nyaon sa na hali sa tuya. Pag nyaon sa tuya produce, nyaon sa tuya kinonsumo, hali sa tuya binarakal, di sa kumbaga, sa economic cycle, gabos nabibiyayaan, gabos may pakinabang, sabi na nga ni Kan. Sa mga paraoma, so produkto na may nagbabakal, okay? Pag may nagbabakal sa inda, may panggastos naman sinda. Cycle man lang yan mga tugang pigapod. Okay, balikan tayo yung pigasabi kan Picard na pagkain at kabuhayan sa pamayanan supports the various food production and livelihood program such as gulayan sa pamayanan. Yan. Inimperming pigi-indoctrinate, pigi-inculcate sa tuya. Kaya ito pa, naruduman ko kan panahon pa kang mga 1970s, so gulayan baga, Green Revolution, yan. Every garden ka ito, every bakanting lote sa sarong natad, may mga tanong lamang yang pitsay, may antak, may mariguso, may talong, sa laog kan sa iyang, kang fourth floor niya, ay third floor. So sa rooftop, mini garden. May mga may mga iba-ibang klase nin parano, may mga fruit bearing trees. Sabi mi iba talaga pag sa agrikultura, okay, nasa bukap. Tas so teknolohiya so karama nadara sa gudsarong. May mga shades pati. May magayon ang pagilingon. Ganun may mini garden ka sa rooftop na bibihira bagayan ta. Siyempre ang garden ta baga dapat ground. Nasa may daga talagang mahiwas na espasyo.
Siyempre para makabuelo ang mga tinanom. Pero itong sa espasyo ni Sir Efren Gonzales nasa rooftop. Ang kagayon ng bata, so natutulog kanina, may tubig. Kaya kumpleto. Anyway, yan po ang kabentahihan, ang advantages pag na-share niya mo sa Bicol University, ining mga karamanan ini, ang nakikinabang, bako lang kami, siyempre yung mga stakeholders na Bicol University. Okay, so, gulayan sa pamayanan, tilapia sa pamayanan, asin, manok at itlog para sa pamayanan. Okay, so, ini po, pig-expender pa o pig-expand ka na kaaging Mayo 1920, 2020, year 2020, asin, ang man na magiging produce digdi mga tugang, okay, sa pagtibang kan pikad, may budget man, okay, pigtatabang ang man na nakukuha, pigtatabang sa mga naapektaran. Kumbaga nagkakaigwanin pantry o mini pantry. Yeah? So, gusto tamang ko ng pahalabigon ining discussion na inita, mas maray pong ma-diseminar ining mga related na mga plano, piyagibukan sa tuyang gobyerno sa pakikipagtabangan o partner sa Bicol University, na nganing may diseminar sa publiko na igwanin pigapod na asistensya na punitang maitabang sa tuya sa panahon o sa tahaw kan kadipisilan na darap po kaning COVID-19. Okay? So, garing inabot na kita ng oras, alas 11 na. Aday ko na malisyahan na nakul pa ko taning mga didiscuss tangon yan. Kaya lang, yun ang inabot na kita ng oras din pamaaram. Digdi po sa tuyang programang pang-edukasyon at pang-kabuhayan atod po sa tuya kan Bicol University. Bago ko magpaaram, salamatan ta, i-acknowledge tango namin yung manasunod. Ang sabuya, siyempreng presidente kan Bicol University, si Dr. Arnulfo M. Mascareñas. Ang samuyang Vice President for Research and Development and Extension, si Dr. Luis Amano. Ang samuyang Director sa Research and Development Management Division, si Professor Ronel Juneda. Sir, mga narimpunan dyan ako sa iyo may sarap pa kitang sarap pa kitang Extension cum Research. Apel kan pigusturante na Architect de Rosario kan kaaging aldaw. And then, ang OIC Director kan Extension Management Division, si Professor Rowena Soylo, asin ang EMD staff. Ang sabuyang Dean sa College of Business Economics and Management, si Dr. Eddie S.C. Ang Dean kan College of Arts and Letters, si Dr. Letty M. Lopez. Ang Past Director ng Extension Management Division, si Dr. Lester M. Narvaez. Ang Director kan BU of the President Communications and Public Relations Office, Dr. Renalyn Bautista. And siyempre, si Radio Veritas, salamat po sa pag-facilitate kay Father Paulo Barandon sa technical staff. Salamat. And then ang overall chair kan radio program, si Dr. Elizabeth Alpane. Ini po ang sendong nakasabay ng pagkaaga sa pangalan sa tayong partner, si Professor Seth Di Matera. Ini po ang sendong nakasabay ng pagkaaga, si Professor Edgar S. Barameda. Gira, nagpapasalamat kan sa inyong pagantabay hasta sa masunod na Huwebes sa programa niya itong programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Thank you and good morning. To sing of us to honor and reveal a temple built by men of firmness, a mold for you to walk with pride, for He will always see you by. Tell though we tread on distant lands, we all shall cherish what you've taught us, and to wholeheartedly gave forth. Before University, learning source of wisdom, fount of courage, hope and love, sea of truth and light. Dapat sa inyo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Tigdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.